Nyob zoo txog rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug ntau. Hnub no kuv yuav coj nej los mus saib Hmoob toj siab lub neej uas ua liaj ua teb. Hnub no kuv yuav coj nej los mus pom txog Hmoob toj siab ntaus nplej nawb. Lawv tuaj ntaus nplej nyob rau sab toj siab pem no. Lawv kuj rho cav ntaus ib yam nkaus li peb Hmoob nyob rau sab teb chaws tiaj nrag thiab xwb. Nyob rau sab toj siab pem no yom, lawv kuj muaj tej lub cav uas me me aiv zoo li no tuaj mus ntaus nplej thiab. Lub cav ntawm no yog ib lub cav uas me aiv thiab ntaus lawv nplej zoo kawg nkaus li. Lawv thiaj li coj lub cav ntawm no tuaj ntaus nplej zoo li qhov nej pom ntawm no na. Kuj ntaus lawv nplej tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Kuj xav tsis txog hais tias yuav muaj tej lub cav me me aiv zoo li qhov nej pom ntawm no ntaus tau nplej thiab yom. Yav tag los tsuas yog hais tias neeg rho pas ntaus nplej thiab xwb, tab sis los rau lub sij hawm tam sim no teb chaws vam meej zuj zus lawm, lawv kuj muaj cov cav me me aiv li no los mus ntaus nplej zoo li qhov nej pom ntawm no thiab nawb. Kuj ntaus tau nplej zoo nkauj thiab sai li sai tau. Ib lub pawg nplej uas loj tshaj plaws ntawm no yom, rho cav ntaus siv sij hawm li 1 xuab moos los 2 xuab moos ntawd thiab xwb twb ntaus tas lawm. Ho zoo li txheej thaum ub uas tsis tau muaj tej cav no los ntaus nplej, lawv kuj rho tes ntaus thiab xwb, ib lub pawg nplej no lawv kuj siv sij hawm los ntaus li plaub tsib hnub nkaus riam thiab. Tab sis los rau lub sij hawm 2018 19 ntawm no, lawv kuj yog ntaus cov nplej los zoo li qhov nej pom ntawm no na. Cov nplej ntawm no yog ib hom nplej uas hlaws tshaj plaws li na. Lub nplej zoo nkauj tshaj plaws li qhov nej pom ntawm no yom. Hmoob toj siab hom nplej ntawm no muaj lub npe hais tias yog nplej txaij no na. Lub nplej tib lub me txaij txaij dub dub tsawv ho hlaws hlaws zoo zoo nkauj li qhov nej pom ntawm no yom. Cov nplej ntawm no kuj yog ib hom nplej uas ua tau mov noj qab kawg nkaus li na. Nyob rau sab toj siab ntawm no, tsuas yog ua tib hom nplej zoo li qhov ntawm no thiab xwb. Ib tsim paj tsiab peb caug yuav los txog, lawv kuj tau cov nplej no ntau kawg nkaus li na. Vim hais tias ib lub pawg nplej loj loj zoo li qhov nej pom ntawm no yom, kuj ntaus tau nplej ntau kawg nkaus li, thaj tsam li 80 90 hnab kuj yog tib co nplej uas yog cov nplej txaij no no na. Cov nplej ntawm no coj los ua noj kuj yog ua mov noj qab kawg nkaus li. Qhov ntawm no yog lawv rho lub cav los mus ntaus na, tiam sis lub cav nws tseem pias lawm, lawv kuj tseem kho tas zog lub cav ntawm no seb ho puas yuav tau yom. Yog sij hawm lawv kho tau lub cav ntawm no lawm, lub pawg nplej ntawm no lawv ntaus kuj yog sai sai lawm thiab xwb, tiam sis lawv tseem kho tas zog ntawm no. Lub cav ntawm no kuj yog thawj thawj lub cav uas lawv coj tuaj ntaus lub pawg nplej no nyob rau hnub ntawm no na. Hmoob toj siab nyob teb chaws roob hav ntxhab ntxhab zoo li no, lawv thiaj li tau yuav tej lub cav me me aiv zoo li qhov ntawm no kwv rau puag pem tej laj roob, yog roob siab siab tshaj plaws. Lawv ua teb nyob rau sab toj siab pem no mas lawv kuj ua rau puag pem ib nta zag roob thiab xwb yom. Ces kev tsheb yeej mus tsis txog, lawv thiaj li tau yuav cov cav ntawm no los mus ntaus cov nplej ntawm no na. Cov nplej nej pom ntawm no yog nplej nyob rau sab toj siab, kuj yog ib hom nplej uas zoo nkauj tshaj plaws li na, siav tau zoo tshaj plaws li, liab ploog li qhov nej pom ntawm no yom. Thiab ua tsaug ntau, hnub no kuv coj nej los mus saib Hmoob toj siab ntaus nplej los xaus li no xwb. Lwm niaj lwm zaus kuv mam coj nej rov qab los mus saib dua nawb. Thiab ua tsaug ntau, thov foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus, kom khwv me kom tau ntau, ua ntau kom noj tsis tas nawb. Ua tsaug ntau.